tembiapo oikóva ojekuaauka hag̃ua avei umi mba'eichaitépa oĩ pe guarani tekombo'e ryepýpe ha mba'épa hína ojapo avei Academia la Lengua Guarani, Guarani ñe'ẽ rekuapãme. Aguyjete peẽ ikatu haguére peju umi mombyryvéva oúva, Encarnación, San Pedro, Repatriación, Luque, Kaguasúgui oúva hína, Ka'akupe, Tovatĩ, ha César aima, San Lorenzo, Fernando de la Mora, ajépa, Pirivevúi, Asunción. Emboscada, Villa Hayes, Ñemby, Lambaré, Asunción. Paraguay, Limpio, Argentina, ni ñane irũnguéra oúva provincia-gui hína, ajépa. Oĩve hína upépe, ani pemongañy pende moõguipa peju hína. Villa Elisa, Capiatá, ha upéngo ha'e hína Altos, Peẽ ha'e guarani jára, guarani poruhára. Ore roiméva academia-pengo roñeha'ãnte rojapysaka ha romboguapy ha roguenohẽ mba'éichapa ojepuru va'erã pe guarani. Ore ndikatúi rojapo peteĩ mba'e ojeporu'ỹva ha peẽ ha'e hína guarani jára. Péva ha'e pe mba'e tuichaitereíva. Ko akãme oĩva ko ñande. Rohechaukáva hína ore rova, oĩ ápe Feliciano Acosta, ha'e Terekuára, ha'e Yta Mirĩ. Yta ore ro'e presidente-pe ha Mirĩ ro'e la vicepresidente-pe, aje. Upévare ha'e Yta Mirĩ oĩ orendive ápe. Avei oĩ Terekuára Rodríguez Baroffi, ñan. Oĩva hína orendie ha'e virujára, ha'e hína pe virujára ijopyvéva roguerekóva ore apytépe, ajépa. Avei noĩ ápe jepe oĩ Delicia Villagra, Batuk, Batuk, ndaha'éi ko ñe'ẽ Batuk, ajépa, oĩ avei ko'ápe orendive ha'e terekuára avei Miguel Verón, terekuára oĩva upépe. Avei terekuára Selva Acosta, ajépa, Celia Godoy ha'e terekuára avei, che terekuára académico hína, ajépa, oĩvéramo upépe. Cristian Ojeda oĩ avei upépe, ha Juana Dávalos avei terekuára, ajépa hína oĩ ápe, ha David Galeano avei terekuára hína, ajépa. Chupekuéra g̃uarã Instituto Superior de Lengua rérape oguahína omoakãva, ko árape hína ha'éva Graciela Aquino, Instituto Lingüística Guarani Idegua, ha'éva hína Juana Dávalos, herapekuéra avei, Ateneo Lengua y Cultura Guarani oúva omoakãva David Galeano-pe, avei Ministerio de Educación y Ciencia pe tekombo'e ñemyatyrõ, Transformación de la Educación rérape avei ou ápe ñanendie oĩva Miriam Peggy ikatu hag̃uáicha avei omombe'u ñande mba'eichaitépa oñemboguapy ohóvo pe tekombo'e ñemyatyrõ hína jeve. Néi, upéicharamo opavavépe g̃uarã kóa ha'e INAES, Instituto Nacional de Educación Superior, ex ICE, oĩva hína ápe ñanendie avei Jenny omotenondétava hína oñe'ẽtava ñandéve avei hína jeve. Ha ikatúpe oñembo'ymi INAES pegua oúva ápe temimbo'ekuéra INAES pegua. Amo oñembo'yha upe voi oĩ haguépe omba'apo hína péichango ajépa ñañopytyvõmba ko tembiapópe. Néi. Ahejáma péicha chupekuéra avei ha aguyjevete Néstor Constantini ha'e hína omoakãva ko ñomongeta ojejapóva hína ha kóva ha'e pe guarani vy'a renda ha upévare ja'eva'erã toikove guarani. Toikove guarani. Péina péicha oñe'ẽkuri maymávape g̃uarã ha omog̃uahẽ hemiandu ko pyharevépe, karai katupyry, Doctor Carlos Ferreira, Guarani Ñe'ẽ Rerekuapavẽ Yta. Neĩ opavavete moirũharakuéra.